WhatsApp bro, kembali lagi dengan Tigo Pratama di channel YouTuber. Kali ini saya akan membagikan video tentang kicauan burung kacar. Sebelum itu jangan lupa like, subscribe, dan komen di bawah ini ya. Dan jangan lupa pencet tombol lonceng biar nanti kagak kelewatan video-video saya selanjutnya. Saya tunggu ya dalam 3 menit, oke? Udah belum? Saya yuk, let's go.